Yn ddiweddar, mae'r partneriaid yn rhanbarth gorllewin Morgannwg wedi datblygu strategaeth anabledd dysgu. Bydd y strategaeth yn para rhwng 2024 a 2029. Gweledigaeth y strategaeth yw, yn rhanbarth gorllewin Morgannwg, mae gan bobl ac anabledd dysgu'r gefnogaeth iawn i wneud eu dewisiadau eu hunan i gyflawni bywyd hapus ac iach sy'n ystyrlon iddynt. Maent yn cael cyfleoedd i ddysgu, gweithio a chyfrannu at eu cymunedau. Trwy ymgysylltu a chyd-gynhyrchu a phobl ac anabledd dysgu ynghyd â'i rhieni, gofalwyr a gweithwyr proffesiynol, nodwyd 7 maes blaenoriaeth. Rhain yw: trafnidiaeth. Mae pobl wedi dweud wrthym eu bod am ei drafnidiaeth fod yn fwy diogel, yn haws i'w defnyddio ac yn amlach. Cael y gofal ar cymorth cywir. Mae pobl wedi dweud wrthym eu bod eisiau cefnogaeth fwy hyblyg a mwy o lais yn y gofal y maent yn ei dderbyn gan wasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol. Fy nghymuned. Mae pobl wedi dweud wrthym eu bod am fod yn rhan o'i cymuned leol a theimlo'n ddiogel. Dysgu gydol oes. Mae pobl wedi dweud wrthym eu bod eisiau mwy o gyfleoedd a chefnogaeth mewn cyfleoedd dysgu a hyfforddiant. Swyddi a gwirfoddoli. Mae pobl wedi dweud wrthym eu bod eisiau mwy o gyfleoedd a chefnogaeth i ddod o hyd i gyfleoedd cyflogaeth a gwirfoddoli addas. Fy nghartref. Mae pobl wedi dweud wrthym eu bod eisiau mwy o ddewis o ran ble maen nhw'n byw, gan ganiatáu iddyn nhw fod yn annibynnol, yn ddiogel ac yn agos at eu rhwydweithiau cymorth. Gwneud fy mhenderfyniadau fy hun a dweud fy marn. Mae pobl wedi dweud wrthym eu bod am i ni gyfathrebu'n well â nhw, cael y wybodaeth gyfredol a'i bod yn rhan o benderfyniadau a gwneud dewisiadau am eu bywydau. Bydd partneriaid ar draws y rhanbarth yn gweithio ar gyflawni'r meysydd blaenoriaeth hyn. Mae strategaeth ynghyd â fersiwn hawdd ei ddarllen ar gael ar y wefan.